West Karbi Anglong District Committee hen pen am ika humridang ni jang Karbi Anglong Assam la pen Meghalaya adoi hoi alam ki ke non het pen kalilo lason si kedam tang ani Meghalaya achomang atomang pak pen am ialong tax gate pikang dak lo la pen hur chodut lo bangso di malong West Karbi Anglong District Congress Committee mai phu singteron don mai phulong wel phangcho la pen ari sang ho atom pen adi malong humridang Karbi Anglong adoi hoi suri kreser kebra phokebra si aningkan siri chen ateng pulote sai samaan lo laki non leka selam wong pukalilo Union Home Ministry ke seng tanglo arleng ithia to maphan rada tum vote pilo bonta non ke amek jangkle aduya hoi therthe babe rada tum akisong chini ne langthek the pulote nokbea anta kinaklo lasi lason ke nitum nangni lapen ime thang mata chuchini nangji nijong si aduya hoi rada kisong along arjab dun thek the pulote ami thang mat si arpu pen che onangji lapen nitum West Karbi Anglong District Congress Committee hen pen ke longli chujeng budget pipelo posi Congress asongja potom lam thipakla patumi hajong ladak suluk sotak pen sotasi Karbi Anglong Autonomous Council tax gate asitami khasi panaratum ekdom invite kang atlo pifuk atlo mi thor kang atanlo kasila so suluk sotak ngom piposinal to lada anke vainglo nilitum bang nang kolo labang so alam the arjulong lok pen nilitum ta ning chungpur lo athe bangke Karbi Anglong nilitum ahoya dui bangke tum chini lo 1951 13 April long jitu aprang pen ka setel tang la so teng pen plote sasma an lo la sin nilitum gi puji bang la helo je ahoya dui ke non le pinchong wong ahoya dui kali lage aprang Union Home Ministry pen ke seng tang mate ke thik tang ahoy lasi non bang ho poan pualang avelo lasi ho so hoya teng sinitum bang ke nang polalo la penge Karbi Anglong Autonomous Council long elected bang putum sami duulo alenge the tum duulo rata tum vote pilo pen Karbi Anglong kisung ke boy pen hoya dui an sutame rai kompo pusi ning theben si labang so alenge the tum manlo same non pu an same amek jang clip ason sinitum theglong lasi nilihin pen gi pui bangai bate chuning rigang tum bang la helo alang litum jongsi labang so Karbi Anglong a rata phan bate longri long pat cherai kom thekhe ahoy adui chelang thekhe lapente development towar pen chenglok kisung ke boy rata tum ko ane kisung la hui jongsi chelang thekhe pulongte alang litum rata pharman nokbe an pinak poson si alang tum ko ane chari lo chulo dolo same chari thekhe delo pen hoy adui same mane hoy adui ta rai kom thekhe delo pote rata tum akisung hot jongsi rai thekhe pulong tela sona nok be bang ilitum dorkar abe nangne la pen alang litum me thang da chini nanji jenni labang solong ri labang solong pat rata kisung nili rai thekhi de lopot pu alang litum ta chikubir si ame thang si resignation chi pi at nangji nilitum kama tha teng blote mane ke claim thek atum dolang obi mi tum pu same ke claim thek tum dolang longri long pat ka chinghon thek atum dolang lasi son nok be an pinak pa bang pu tum phan bang ke Karbi Anglong arat tum ta reject po pen dorkar abelo lasi nili non abang putin phan same nili chuning ri kang tung bang la helo a party kapre claim tame bajat song ta claim tame seta eme thang long ri che jordet eme thang long ri a hoya dui che jordet eme thang hompoti che jordet la ka che jor akama bangke claim credit nangji mane ilitum un pulodang te kapang dang thu si long ri bangke pang dang thu nangji lasi nilitum West Karbi Anglong District Congress hin pen bangke chujeng badjir po bangke nitum ke ilitum e dak Karbi Anglong hoy bangke pek thek thilo